K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ki'ok wi' chik chi aatinak li Jesus ut kixye reheb' sa' jaljookil ru aatin: Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li awab'ej li kixninq'ehi xsumlajik li ralal. Kixtaqlaheb' li xmoos chi xb'oqb'aleb' li rula', a'ut eb' a'an ink'a' ke'raj chalk. Toj kixtaqlaheb' jalan chik li xmoos: «Yehomaq reheb' li wula': Ak k'ub'k'u lintzekemq, eb' linwakax ut eb' linch'oolaninb'il xul ak xe'kamsiik, ak kawresinb'il chixjunil. Kimqex chi xninq'ehinkil li sumlaak». A'ut eb' a'an ink'a' ke'raj rab'inkil ut koheb': wan koho sa' xk'al, wan koho chi yakok. Ut eb' li junch'ol chik ke'xchapeb' li xmoos li awab'ej, ke'xhob'eb' ut ke'xkamsiheb'. K'ajo' naq kijosq'o'k li awab'ej ut kixtaqlaheb' laj puub' chi xsachb'aleb' laj kamsinel a'an ut xk'atb'al li xtenamiteb'. Toja' naq kixye reheb' li xmoos: «Ak k'ub'k'u li ninq'e, ab'an eb' li wula' moko xk'ulub'eb' ta chalk. Ayuqex b'i' sa'atqeb' li xaalib'e ut jo'k'ihaleb' teetaw, b'oqomaqeb' chaq sa' li ninq'e». Eb' a moosej a'an ke'elk sa'atqeb' li b'e, ke'xch'utub'eb' li jo'k'ihal ke'xtaw, jun chalikeb' li us jo'wi' li moko useb' ta, ut kinujak xb'aaneb' li ula' li na'ajej wan wi' li kaxaar. Naq ki'ok li awab'ej chi rilb'aleb' li rula', kiril jun li winq wank aran, ink'a' tiqto chi chaab'il jo' re xninq'ehinkil li sumlaak, ut kixye re: «At wamiiw, chanru naq xat-ok chaq arin chi ink'a' tiqtookat chi chaab'il jo' re xninq'ehinkil li sumlaak?» A'ut a'an ink'a' kichaq'ok. Toja' naq li awab'ej kixye reheb' li xmoos: «B'ak'omaq li roq ruq' ut kutumaq chirix kab'l sa' li aak'ab'. Aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e, xb'aan naq naab'aleb' li b'oqb'ileb', ab'an ink'a' k'iheb' li sik'b'ileb' ru». Raatin li Qaawa'. Ab'i lix yaab' xkux li Dios, a'an li yoo chab'oqb'al, ut li ruchich'och' ajwi' taaraj tatixb'alaq'i. Ye laa waatin chi yaal, ma taataaqe Qaawa' Jesus. Ut li b'oqb'ileb' naab'al, re naq te'xtaaqe laa luz, neke'sumen ajwi', yal wiib' oxib' tz'aqal te'raj. Ink'a' nach'ina li xch'ool, chawoyb'eninkil sa' b'e, usaq tasume xb'oqom, ink'a' tatxkanab' taapatz'. Ye laa waatin chi yaal, ma taataaqe Qaawa' Jesus. Ut li b'oqb'ileb' naab'al, re naq te'xtaaqe laa luz, neke'sumen ajwi', yal wiib' oxib' tz'aqal te'raj. Laa'o xtenamit li Dios sa' li qasantil iglees, naqaj eb' laj k'amol b'e, we'kil ut laa'in chalqan. Ye laa waatin chi yaal, ma taataaqe Qaawa' Jesus. Ut li b'oqb'ileb' naab'al, re naq te'xtaaqe laa luz, neke'sumen ajwi', yal wiib' oxib' tz'aqal te'raj. Ink'a' li qalam naab'al, narajeb' laj chi yaal ma taataqe'q Qaawa' Jesus. Ut li b'oqb'ileb' naab'al re naq te'xtaaqe la luz neke'sumen ajwi' yal wiib' oxib'.